région où la température est beaucoup plus clémente, ici au Québec, en ce mois de février. Il est en résidence au Québec. C'est un poète chilien qui vient de Santiago, au Chili. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, accueillons chaleureusement M. Pablo Poblete. Je suis l'enfant de la République. Je suis l'enfant de la République qui dort dans la rue aux heures où vous dormez dans un lit. Soit la nuit, soit le jour, ça m'est égal. Que le soleil s'en aille, que la lune revienne, ça m'est égal. Car je n'attends pas autre chose, je ne rêve pas d'autre chose, je vis et je meurs tous les jours, sans rien, de rien. Tu passes pressé, devant ma main tendue, mon corps mendiant, vidé, sale et puant. Tu passes avec tes yeux grands ouverts, ou à moitié endormis, à moitié fermés, avec ou sans lunettes, avec ou sans chapeau, avec ou sans cravate. Tu passes, et tu passes, parce que tu es né pour passer, avec peur de toucher mon ombre, avec peur de toucher ma main, avec peur de me regarder, avec peur d'incliner ta tête, regarder mes pieds, savoir si je suis mort ou vivant. Mais qu'importe, nous respirons le même air, nous irons vers le même bercail, de l'au-delà, les mêmes matelas à descendre, les mêmes trous sans fenêtre. Tu seras toujours l'indifférent de ce monde et sa misère. Tu passes parce que tu es né pour passer. Et tu cliques parce que tu ne sais rien faire d'autre que cliquer chaque jour, chaque seconde, sur un clavier, sur un écran, tes virtualités prometteuses, tes rêves de richesse, d'un monde qui peut faire de toi le nouvel empereur de 99% polyester et 1% coton. Merci. Tu passes parce que tu es né pour passer, avec tes yeux grands ouverts, mais aveugles, tournant les dos à la vraie existence, mon existence la plus réelle. Mais qu'importe, il y a ceux qui sont forts et les gagnants, les faibles et les perdants dans ce monde des célébrités éphémères et des triomphes comme des bulles des savons. Vas-y, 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 dis-moi au moins un bonjour. Donne-moi ta main comme tu fais avec les gens propres et grands seigneurs de ton monde. Prends mon âme insatisfaite, avec ton âme fière et non coupable. Prends ma pauvreté, avec ta commodité, ta chance, et cet espoir religieux duquel tu sais garder ton secret. Prends mon regard, perdu, sans force, sale et vaincu. Prends-le avec ton regard assuré, solide et calculé. Prends mes tâches, qui tâchent tous les immaculés de ce monde. Prends ma main qui ne demande qu'à manger tout ce que tu jettes avec ton autosuffisance, ton orgueil, ton arrogance, sans regret,
des dérisoires mots entre les dents. Espoir, amour, amour, oui, qui illumine chaque nuit mon crâne grave et mon cœur pétrifié, solitaire, résigné, rejeté, entre magnifiques panneaux lumineux et un tas de cartons. Je te souhaite prospérité et bonheur. Mon petit bonhomme, aux souliers en caoutchouc, cravate et destin plastifié, tu bascules mes doigts et mon ombre. Où vas-tu avec cette élégante silhouette? Tu de ma cigarette et tu craches à côté de mon pantalon. Où vas-tu avec cette élégante silhouette? Tu marches, tout le temps tu marches sur mes quelques monnaies et ma pauvre condition. Je te souhaite tout ce que tu ne me souhaites pas. Comment s'appelle ton nouveau rendez-vous? Ton nouveau retard? Ton nouveau programme d'illusion? Dis-moi comment ça s'appelle? Dis-moi comment tu t'appelles? Te dire merci, oui, c'est mon obligation. Presque dire, c'est ma mission. Te dire pardon. Te dire, excusez-moi, madame. Excusez-moi, messieurs. Te dire, s'il vous plaît, mais je ne voudrais pas. Je vis simplement avec mon silence accompli, avec quelques photos de eux, mes enfants, que par moment j'ai appelé ma famille. Ma famille. Oui, j'ai faim. Je n'ai jamais su mon Dieu. Mon Dieu. Où vas-tu, passant, pressé, comme un citron, pressé chaque jour, tu passes. Dis-le-moi aujourd'hui, avant que le feu d'artifice commence à chanter la nouvelle année. Je suis l'enfant de la République. Je suis l'enfant de votre République, de ma République. La République, la République qui dort dans la rue. Oui, moi, je suis ton enfant qui dort dans la rue, aux heures où vous dormez dans un lit. Soit la nuit, soit les jours. Ça m'est égal. Que le soleil se marie, que la lune revienne, ça m'est égal. Oui, monsieur. Oui, madame. Oui, ça existe. À côté de vous, de chez vous. J'ai froid et j'ai faim. En attendant, étant donné qu'il vient toujours m'interrompre au moment le plus inopportun, c'est ça? Alors j'ai décidé de surprendre la bêtise humaine en lui demandant de venir réciter son sermon, comme ça on en sera débarrassé pour le restant de l'après-midi. Alors le curé, là. Merci beaucoup de cet accueil extraordinaire. J'ai avec moi un livre de prière. Si quelqu'un me donne de bonnes réponses, vous aurez droit à ce livre gratuitement. Savez-vous quelle est l'étoile la plus proche de la Terre? C'est la tienne. Non. C'est... Non. Oui, c'est moi.
Là, Les toilettes. Mes sœurs, mes frères, je vois à vos mines réjouies que vous anticipez avec ravissement la bonne parole que je viens vous porter. En ce beau dimanche de février 2013, je vais vous présenter les pitres. c'est quoi? Les pitres. Les pitres? Oui, les pitres. Pitre. Un laïus émouvant. Fin qui peut. Haïti est bien malade. Son sol frémissant, clé d'une portée catastrophique, est aussi redoutable qu'un arsenal de grenades. Un Hiroshima naturel qui menace de décimer un peuple entier, qui a eu l'infortune géologique de naître sur cette île qu'on appelait naguère la perle des Antilles. Joyau terni à la fois par la corruption et de puissantes secousses sismiques. Son décret n'est pas constitué de plaques crétoniques. 2 fois plutôt qu'une, la population en a pris pour son vœu. Les Haïtiens sont ensevelis sous le sol et l'habitude. Leur faudra-t-il quitter leur terre natale pour survivre, affligés par le destin, et tout le tremblement, c'est à suivre? Pourront-ils bientôt vivre en toute quiétude sur leur terre natale ou ailleurs? Chose certaine, ils en ont leur plaque et espèrent un avenir meilleur. Merci. Accueillons maintenant, mesdames et messieurs, un poète haïtien que j'ai eu le plaisir de découvrir il n'y a pas tellement longtemps, et je vous demanderai de l'accueillir également, chaleureusement. Accueillons Jean-Yves Métellus. Bonsoir. Merci pour l'invitation et merci pour l'accueil. Et donc, comme il disait, je viens d'Haïti et en tant qu'insulaire, j'ai toujours pensé que le désir de partir m'habitait, comme si j'entendais l'appel de la mer. Je voulais voir ce qu'il y avait au-delà de l'horizon. Je pense que c'est l'une des raisons qui m'ont poussé à partir. Mais il y a aussi cette déliquescence de l'être dans mon pays qui n'arrive pas à avoir une identité. Cette impossibilité de se concilier avec une réalité chaotique, révoltante, étouffante. Je pense que tout cela, en fait que j'ai laissé le pays. Je vous en parle parce que je pense que mon œuvre emporte la trame. Je vais commencer avec les acrostiches avant de passer à des textes plus longs. Et que les acrostiches sont des textes qui ont un certain rapport avec l'amour, avec la femme, mais mes textes sont d'une façon éclatée et se présentent d'une façon éclatée et ne sont pas réduits à une intention. Donc il y a tout là-dedans. À l'oreille de la ville, dans le sursis des nuits, enfante l'allégresse, ton parfum. L'aube dans tes cheveux s'éparpille et me voilà poète. J'ai fragmenté ton silence, une main tendue dit la soif des cigales. L'œil du milieu farouche indique la permanence et toute chose flotte au sommet. Songe bleu, anse de fumée, nu au vent du large. Des choses incréées et leurs rituels riment, telle prémisse de jazz. Ah, tes safrans alouettes. Comprendras-tu jamais l'usure de nos mains à l'érection des cathédrales, ramenant toute substance à l'odyssée première? Des mers furibondes se perdent dans tes prunelles à longueur océane. Rien ne ressemble plus au rêve que tu fais
La poudre des saisons calcinées te maquille, intimité démise. Nul écho ne résiste aux éruptions de ton âme. Et pourtant, combien mystérieuse. Assume les promesses de tes seins. Ne laisse pas l'usure galvauder le mirage de tes yeux. Entre nous, le vertige est signe de pesanteur. Et la mort, rien qu'une rumeur. J'assume les flux fragiles. Un poème avorté, l'odeur de pestilence, infuse de blessures au verglas des rêveries. Nos yeux, clichés de lune, englués de remords. Est-ce l'eau qui chatouille tes yeux? La vie debout à tes côtés, vie la conquérir. Est-ce l'eau? Ice cream veux-tu? Rose bonbon, rouge cramoisi, antenne novembre gris. Là, c'était des acoustiques. Merci. J'ai travaillé beaucoup en Haïti avec des enfants et je connais pas mal de chansons enfantines. Et j'ai une fille en Haïti qui a 12 ans. Quand j'ai laissé Haïti, à un certain moment, je chantais des chansons et je me rendais compte que c'était des chansons tristes, des chansons enfantines certainement. Et puis ça m'a inspiré ce texte que j'ai titré « Pour que meurent les chansons tristes », que j'ai écrit à ma fille. La beauté s'évapore tel un parfum un peu de frais. Les draps de l'habitude portant l'empreinte des amours mortes. Une coquille vide attend dans les placards du souvenir. Samedi est un vieux port, ouvert aux avatars et vidanges de tous bords. On y retrouve l'odeur sur les plages du dimanche. L'horizon déferle sur nos fronts et nos rêves s'enlisent au contour de la même saison. Pas un refrain, une page d'écriture où le soleil se lève. De clignotement en clignotement, nous bâtissons sur des remous des villes imaginaires. Quel rire inscrire sur ta bouche quand le bonheur est incrié. Dis, Chalima, pour que meurent les chansons tristes, je t'offrirai, ô ma payse, 1000 espérances de troubadour. En air fécond de pèlerin, je t'expliquerai 1000 paysages à dessiner sur tes canevas. Poète des nuées, qui cueille les mots au firmament, je te dirai toutes les couleurs qui sont venues en arc-en-ciel peupler mes vers dès ta naissance. Et la rosée sous tes paupières, au matin vide de blanc de lait, n'aura plus goût de privation. Et les plaintes solitaires seront bannies de tes projets. Chaque coin de ta mémoire verra alors naître un musée, une cité de lumière où exposer nos joies cachées. Toutes les morsures de mon âme. Et cette mer jamais absente qui fixe nos cris et nos repères te seront épargnés. Je sais des possibles adieux, de cœur soudé jusqu'aux artères, je les tairai pour toi. Je sais aussi des répliques d'ail qui se dissipent un beau matin sur le cadran du téléphone, des mains qui s'usent fébriles dans l'attente du jour, tant de baisers qui s'évaporent, le sang qui fait écho dans les chapelets du souvenir. Tout cela, te dis-je, te sera épargné. Pour toi, je gagnerai les champs, grimperai les montagnes, aplanirai des bidonvilles pour assouvir ta soif de danser telle une reine, jadis faune fille. Je t'apprendrai même à sonder les nervures de ton cœur, t'éviterai toutes les folies à ne pas vivre aux petites fleurs s'il plaît au vent de m'être témoin. Pour toi, je reviendrai à la clarté des métaphores, aux interstices de ton sourire, afin que tu comprennes que le mystère qui sacralise les prouesses du désir fera grandir chaque mot, à s'éclater en un pis de maïs. Et nos légendes, nos dieux tués, ensevelis dans le mutisme, te deviendront si familiers. Par l'affût d'un fusil, ni les fertilités des urnes ne doivent jeter de doute devant ta porte. Mais ma lointaine, ma muse frêle, mon adagio, voilà que naissent dans ma mémoire tes rires aigus de petite sirène. Voilà que dans un jeu de miroir, l'aube me dévoile, m'empoigne le cœur, me le déchire. Toute la faune en moi frétille, mes mains se ruent vers le néant. L'absence de toi me tue. Merci.